ngoba isizwe sonakele omama bekhona bayakhala apha kubo okhala kuThixo wathi niyovuthule kusonakala kunje uthi ngayolisa ngapha koqonda uthi ngithi nasecourt the poor are oppressed uthi inyaniso yanyathelwa dala inyaniso ayisaphumeleli uthi kukumenemene kodwa kuphumelelayo wathi yini thuthuleleni Jesus wathi uthuleleni uthi Yehova isimanga apha kuke njengoba ukuthi ngangithuli wathi ngizokwenza into khona engilungisayo uthi ngizokwenza into endithi nje ethi nawe ngoba ungayibalisela sozikhoneka wathi ngizovusisa isizwe sibi amaphaphi azonipanisha nitshutshise athi ngizawungcutheka ngizongcuthekiswa ngamaphaphi ngoba animameli nisisizwe sikaThixo into ebangela simana sithithaniswa apha asikho bazalwane uthi ufuna abafazi abazoshumayela ivangeli lelulu ahlaziyekile thuba mokuyini bawonke basenza usipanisha ngokwabo yini uthi usiphathela amabhabhela akhohlakele kangaka mhlawumbi nakunyanzelekile wena uphathelwa abathakathi ngoba ufa yona nto uvisa amabhabhela uba ngoba sevisa ubuhlungu ngoba asiva singuhlotela kwesabo sifuna ukungelwa thina abanye abantu asibazi emtshatweni sizovakaliswa ngani uKristu kwenzela into yobana uyesu wabona ukuthi bazalwane sabona izinto zethu zingahambi kahle emzini amadoda ethu engeva kanti siyakhala siyathunjiswa because asiva ithi Romans my dear brothers hlala phansi bazalwane my dear brothers do not take revenge what if for revenge is not yours what if leave it to God because God's revenge is righteous ngoba as soon as wena ufuna ukuziphindezela uyakhohlakala uyona wena siyaphuma woniwe but as soon as you want to show them who you are so sukile entandweni kaThixo so wanile wahlula nababonileyo uthi ufuna uSolomon yekeni lento yofuna ukuziphindezela yekeni anibize bahle ngoba sifaka amaJerimani kodwa ingaphakathi lethu iboli masilungeni ngomani masibe inyama edlekayo thina masilungeni ezinye izinto esizazibona zingasilungele lisi because silivumbele ingxaki leyo sithi ababazenze balivumbele because asiyenzi njalo bathi awusoze ukhohlakale wawukuthi sinelizwi likaThixo sinobona ingane asidibani sawufundiswa ngokuzobizwa ngokho sizawufundiswa masilungeni yonke lo nto uthi kwanyanzeleka because umntana sekhona nankani naye kwanyanzeleka bamanje yamkele seyinjalo nje sithatha nawe wena ohlukunyeziweyo wena ude sithatha nawe thina asithatha lo mntu ofikayo thina tshalo nesemnani sithatha nawe wena okwaziyo ukuyijustify into ekwenza wakhohlakala sicela wena thina akekho umamoto apho ngivuswa ubuhlungu akekho umamoto ngavuswa kodwa ngeke singene izulu uba sizohlala ebuhlungwini ngoba as soon as sihlala ebuhlungwini siyasuka enyanisweni kaThixo yebo mama asilungile siyacela asilungile uthi kuyelelela ndiyibonile yonke le nkohlakalo nyenzileyo uthi kodwa khalisi sibonisana yandicela uthi khalisi sibonisana ngoba ngabana sowoneka ngakanani kodwa khawuze sibonisane ngoba le nto nakaxawuleka ngaphethakileni singayilungisa le nto engakuphathanga siyayiva kodwa xa unoyizisa kuThixo singayilungisa nganyakho wena funa uzithwale makhulisa into mnganakho nanzi le nto yonakalisayo emtshatweni bazalwane kuyafiwa uyafa wena ntomngananzi kuvuka uKristu kuwe ngaphakathi kuthiwa be imitators of the Lord be imitators of the Lord when he was pierced zangathukisi wathi kaxolele ngoba bayazi into abayenza kuthiwa be imitators xa kuthiwa be imitators kuthathwa loo nto naxaba kungatshalo sufana na
Lumazi uba lutshaba lwakho kuvisa kabuhlungu. Xa lambile, nika ukutya atye. Xa edlakazela, nika impahla anxibe. Mama, lungani, itshonile ilanga. Kuleyithi ngoku. Kuleyithi ngoku. Kuleyithi ngoku. Ndoyika laa nto ayithi mna ubugwenxelelo yawukubugqithisela kwisizukulwana senu. Uthi nakwasesithathu nakwasesine isizukulwana abantwana bethu bathi ngabathakathiwe kanti abathakathiwanga basinda ukukhohlakala kwethu. Phakamisa noba mdlalo abantwana basekhaya sifundiseke. Verse 15, look after each other so that none of you to watch out that no poisonous root of bitterness grows up to trouble you. Watch out. Yabongo sesivile ngoku. Sesivile. Uyiguard. Because bitterness is poisonous. Kaloku bitterness ilukwazi ukufaka nasebantwaneni bakho. Ngenxa yebana wena awuvani nondaba wabo. Ngoku nabo mabangavani nondaba wabo. Watch out. Yipoison le nto. Hallelujah. Ndikhumbula ku-opening seminar esasinayo. Khona umhlabelelo endawuhlabelelayo owathi lilungile jokhwela sing the same song that you were singing. Yabazalwane, ilizwi once ulithatha ulipractice, kuzi-challenges ongazaziyo zivukele. As soon as you practice it, then the little man is ungathiyanga. You are the daughter of the Most High God. You are a conqueror. Wena. Kuthiwa loyisi chama Yesu. Yesu. Ubulibambile. Sesithi makuzukufithisa kuthi but the word of the Lord says. Inesigadileyo asifuni ubabhitha. Inesigadileyo asifuni ukukhohlakala. Yabona i-1 Corinthians chapter 6 xa uyifunda uthi seningaze nisane ey'nkundleni zamatyala nikhona. Thini nabantu abanjani? Uthi I am saying this to shame you. Ngoba impilo ento niyenzayo. Uthi niyakholwa nenza izinto ezenziwa ngabantu abangakholwayo. Uthi woyiswa yintoni mamela uthi uPaulo xa usiya enkundleni yamatyala so u-accepte defeat. So wahlulekile wena, so wahlulekile. That is why usiya enkundleni yamatyala. Uthi wahlulwa yintoni just to allow the injustice. Le ikwehleleyo wena uyaba yintombi kaNansi. Kusho ilizwi. Woyiswa yintoni kuyi-allow injustice because it does not change who you are. Ngelinye ixesha vumela ukoniwa, vumela ukoniwa. Vumela ukoniwa. Ngoba uThixo xa esenza umuntu usebenzisa umuntu. Ngoba uzukoniwa sisilwanyana uzaboniwa ngumuntu. And
inyama yethu sibone uba imali yayo. Xa uphase lena iklasi yozixelela into yobana zonke izinto you will overlook. First Corinthians ithi uthando, it overlooks. It overlooks. Then uJames athi uthando lugubungela inkcitho eninzi yezono. Awubali uthi nanto evephelele. That is not love. And iBhayibhile ithi Jesus is love. So if wena ulandela uKristu, then uthando onalo malugubungele inkcitho eninzi yezono. Ilizwi sizalibona apha kuwe uba limbanya. Libone kuwe ilizwi uba limbanya. Wathona uba babusishunezwe kamandi, wathona uba vase neenyawo, sabaleka sibe bavase, wabuya omnye sithi undiphoxe ndisenza nevaskolo. Ndabonsa ndangama ndiphinde ndabuya nayo. Wade wayivuma le nto ndizawuyenza. Amen bazalwane. So bazalwane sikugadi ukukhohlakaliswa ngumntu. Because as soon as you take it to heart, you are shifted from the will of God. You are shifted from the will of God. Ngela xesha uHabakuki abuza uThixo zonke ezinto azibuza zona, wambuza uThixo awugqiba uHabakuki. Wathi kodwa xa qala chapter 2, wathi I will stand on my guard post as a watchman. As much as bakunezikhalazo kuThixo, as much as bakusafuna kuphendule, but do not allow bitterness to move you from your post of being a noble wife. Do not allow it. Susuka kuposition yakho. Ngoba mhlawumbe uye wasuka kuposition yakho, yiyo le nto wazibona sokunomntana on sekhutha zidrugs amazi noma wayeqale nini. Kulela xesha wonke bele kuba bitter. Ezinto zifuna sisigana. Lokho umuntu bele kuba bitter, ukhona umnyango uSathane uvulileyo wayingena. Because when you are bitter you do not pray. When you are bitter you do not read the word. Because the word will contradict your feelings. Suvumela uba nomsindo. Dumiso chapter 37. Suvumela benzi bokubi. Bakuvuthise ngomsindo wena. Wasezulwini wena. Don't allow a million water to distract you. Usonakala nje, konakala because bazalwane uSathane akazusebenzisa umuntu ongamaziyo ukukususa endaweni yakho. Uzosebenzisa lo muntu umthandayo. Suvuma. Sanuvuma mama baba. Kulethi ngoku. Makangathi xa sasifisa ubuhlungu manje bethunani xa efuna sithembele ngaye entweni yonke. Kulula ukuthembela kuYehova. Kulula. Endaweni yoba kuthukana nomyeni uthi nanko akuchima lo. Wathi uqalile ke kuthiwa ngithini. Kulula ukuthembela kuYehova. Lilizwi bazalwane babele sasincedisa. Yazi bazalwane ezinye izinto singathi ngaphandle bathi na we are just enjoying unyanisile ngapha. uDavid danced like this. Into eyayivuyisa because the ark of the covenant was returning home. The ark of the covenant was returning home. Yile nto yenzekayo namhlanje. Ngoba udlikiza nje kuba umnqophiso kaThixo apha kuwe mfazi uyela back to its original place. And into emnandi bazalwane ngeBhayibhile kuthiwa umfazi kaDavid uMichal hated or despised David ngandlela wayedensa ngayo. Wangamthandi, amthwala someone from outside his wife because they understand ukuba kwenzeka mamela xa kubuya i-ark of the covenant, xa kubuyiswa umfazi endaweni yakhe kunabantu abangazuva kamnandi. Don't focus on that. Ithi iBhayibhile he danced with all his might. Mazini xa zibuyayo uthi ujabalile ndilishiye yona le nto andikwazi ulandelana nami izama madoni. Mamela mntasekhaya uyabona uba udiniwe ungacingi afana uba impendulo ayikho eBhayibhileni. Kwakha u-Elijah wathi futhi ngela xesha wayegqiba kwenza umangaliso kwehle umlilo from heaven above waginya amanzi watshisa idini. Ugqiba kwenza izimangaliso kodwa ngokubalekiswa nje uJezebeli woyika thayi ndidiniwe nangonkosi khawundithathe ndidiniwe sonke ngabafazi abadiniweyo ndidiniwe. Ithi iBhayibhile ugqiba kwakhe wabuka ubuthongo walala yafika ingelosi yamvusa yathi vuka wathi thatha nakho ukutya usele nangamanzi. Wathi because the journey ahead
awuzukwazi ukuyimela ungadlanga. Obediniwe uthathe amandla ngoku. Uthathe uyinkulu ngapha kubhakwaziwini. Wasela amanzi asuka ezulwini. Ngoba the journey ahead is not going to be easy. But God has given you food to strengthen you. Wanikiwe uma wakalanda nokuthi uyaphelelwa ngogamandla unendaba nokuthi ufikile na apho bethume khona and awungekafika kasukiyeke awungekafika kasuthetha le mithethayo wena uzothetha lithethwa nguye akathethi lithetha kude kuthi lona ndidiniwe mna uthi uyavela bathi uyidla kwemisele ngoba the journey ahead is about Send